Массане де дика хилда шун, хӀама дий, фу деш да, могаш-маьрша. ТӀаккха са Гисарик бӀаргавайна вий шоана? Сабар де, Гисар. Ай, ай, ай. Гисарик. Хьажал, са Гисар бӀаргавайна вий шоана? Из вий шоана са Гисарик? Из ва-кх, мами, Гисар. Вовчар кӀезига ялат ю. КӀезига йола хьамилг ю. О, мотт Ӏотохийтаргда цунах. О, Ӏуйран юаш хилча, дӀа а водаш, иштта юха воагӀаш. Укхун дог эттача хана вокхаргара багара шуш хьаараяьккхе. Из укхун бага елле, иштта. Иштта цхьа хӀамаш сакъерда-кх оаха. А, Гисар. Мирза цӀене езаш да тхо кхы а, да, шура ӀотӀаха гой шоана. Сам дохку цунна, хӀаьта цӀене я аз хӀанзига. И мами Гисарик, ва-кх мами Гисарик. И ва-кх зӀамига ва из. Мами ка ба из, мами ка. Хьавола, на, хьавола, Гисар. Цига цаьрчаш узи. Хьавола, нинойс, хьавола. Узи, хьадехьа. Хьавола. Ялат дезац цун, йол дезац цун. Цу делкъанга хьачуболабе. Иштта къаьста. ХӀама уьйтт аз. Памперс дӀаделла, дика селхан ши ког била-била, ши ког ба ер, бе ког била-била, памперс дӀаделла, абуж ваьвар аз ер сайцани. Инфаркт хьатӀадаккха минот тӀехьа ва. Ер арикха памперс тӀа яхаш. Ер болиг хацар сага цӀагӀа. Да, хьайн кӀант. Вухарам ду я, дада азимик. Я хӀама Ӏомадергдолаш устагӀа ийцаб. Нча Ӏомаяраш. Ер-м Ӏомадац. Хий шушачура мел дукха аз хьона. Хоза дий? А? Хоза дий, хоза дий? Нах да кхалкхе. Всё, даьлар. ДӀахьекха. Из ва мама, жирнохвостый Эдельбай. Гисарик. Алика, шун массане. Кыд дожа латт со у маймало. Ялат да ца тугаш, хӀанз хьашт боалабаь, шура шийх хайя аз хьона ер. Шура. ТӀаккха хӀанз ягӀаш бе хьабе бела, ялат ду даь ди аз хьона чам чу бена хьона. Цис холга мо церги жетташ латт сона хьона. Ераш да сац, шура йоацаш.